Over ni malan ha. Neng nang le hot, open mesen ha. Okay, lason program ke-organize aphan, thank you so much. Anke nanglitum kadokave nangkechetongdun ta, mane nelitum ta ning chethelo ke, nanglitum kipima pini, nanglitum laso, nelitum pini laso program kedo pen kipima nanglitum ke-en ponlong hedi, nanglitum rong arlo ta chethan iknon de. Lasi kechengsi ke baideo abang nangthan pame kalo cancer akeso kosonsi long, mane kopilo cancer akeso, nanglitum kaphere do tahai, cancer akeso le kelonglo pote, mane pherere. Pherelo. Pherere ma pulo. To pherelo pote, pherelo pote, ilitum abang hedi, kosonsi, kopipi kecho pen, kopipi kechoche pensi ilitum cancer akeso ason kelongleji aphanta kopipi ahormu pensi ilitum abang hedi akehelo kedo neng ma nelitum nanglitum aphan nangbujai ikpo hedi. Anta kechengsi ma cancer akeso kopilo labang buji iknang. Cancer pu akeso ke hedi, mane ilitum abang along he tumor pu ahormu form kelang kechengsi abang ke. Non ason cancer ke nahok ta long un. Iphu pen ekeng anta mane kun, nahok a-space, nahok a-body part along ta dokok tahai de, iphu pen ekeng an. Lasi laso ke cancer form fe aphrang tumor pu ason form ikji, nane athelot dokok, vanglot ason, kache-ot ta ingtang-o ason, ebang ke lason ingtangte de, athelot ason ta ave mati. Anta lason prekjak pen mentuni nanglitum kachetheklong, lason dokok angthek chetheklong pote nanglitum prapjin pen doctor along pale dam iknon. Lake cancer puvek kali. Tumor tahai, tumor ke duita do, ekta ke benign pupu, ekta malignant pupu. Benign ke cancer kali. Anta mo nanglitum chelangdunde onglo pote laso a-benign abang malignant cheplangdet tahai, malignant pu abang ke cancer pu ajatlo. Lasi nanglitum prapjin pen lason pin এইটো ন, ঘৰত গৈ এইটো ট্ৰিটমেণ্ট কৰাব লাগিব দেই। পুৰা দাঁতটো বেয়া হৈ গৈছে তোমাৰ, ঠিক আছে? ঘৰত মাক গৈ এইটো নাম্বাৰ ফোন কৰিব দিবা আমাক, আমি মাক বুজাই দিম, ঠিক আছে? ঘৰ ক'ত তোমাৰ? হা? Awareness hedi dak Amlokhi ahavar along nelitum pini abang pen penang awareness pi kanglonglo lapen ke penang screening kori kanglonglo. Nelitum ke ladak Dental Cove a-team mate la dental a-team atum pensi nelitum hedi ladak nangchetongdun. Lasi penang an ilitum ta chinilo, penang an non ke nelitum ingho keso, ingho kemen tangho, anke ingho arlo pen avi kejang lahai akeso do-ikpik an, lake mane common cheplanglaplo, lasi pini ta nelitum penang an hek ponlonglo keso ta lapen laso keso kosonsi kacheman ma, kosonsi treatment keklem nangji ma, lapen ke kosonsi laso keso pen itum chepajok ponji ma, lahai awareness itum pi kanglonglo. Lapen ke nelitum non ladak lahai penang an lahai monit atum ke hedi aso kesolo pulote pilo matha thake aso kacheplok anchotlo, a-treatment ploksi a-option lo pusi penang atum ke kachini chot. Sitame laso a-concept ke nelitum mane laso a-concept ke hedi nelitum mangthudun nangne, nelitum krepin pen ta penang an aso ke bosai kori melang, lasi ingho arlo along arnam nangkipi aso ke nelitum ko-ansi ke mane aso kaprek ke henodaklo pulote nangchingjok thuthelo mati di, lasi arnam nangkipi save kori dunji aphansi nelitum bor-ipo nangkok. Lasi nelitum hem dokok pen ke chininelo, nelitum jongsi ingho arlo neli keso lason do pulote hedi doctor adung damsi pachebok nangkok. Lahai awareness nelitum penang chingki chethan ponlonglo, chingki sam ponlo. Lasi lasonthot, like, ako den aphrang phrang ke like Diphu along ta Media bitung atum aphan ning aklong pen choro kangtung. Pini dak Rongthelu ahavar along nelitum medical awareness camp lapen ke drugs pen ke cancer ahin penang an alam dak rong arat atum aphan pachini aphan neli doctor chohang. Doctor amen alangli ke Doctor Rengriso Ronghangpi, pen ke Doctor Mirmili, pen ke Doctor Monisa Tarupi alanglitum aphan dak chohang pen dak nelitum Rongthelu ahavar pen adung arat dak Rongtenplang pen danglok, Rongtheso pen danglok, Nohingting pen danglok, dak penang an arat chetonglo, pen ke dak hai 100 sose a-patient atum nangchetongdunlo, pen ke penang an alamthe tame arjuponlo, pen ke penang an keso ahin tame chelangponlo, pen ke neli ning aronglo, dak ahavar atum aphan neli laso ahin abang klemlong pen ke dak nangchetongdun an atum aphan tame penang an dak ari sojang atum tame nangcherap nangchetongdun. Pen Nelitum ladak ekta mane gathering mane health camp kepati aphan alangli pu Mister Binong Teron si alangli si ke-organize, alangli nelitum aphan nangkechopha ta nelitum mane alangliphan choro iklo. Lasi neli amen ke Doctor Rengmirso Ronghangpi, nelitum Assam Cancer Care Foundation pensi abang, pini nelitum ladak NCD screening keklem aphansi abang, pressure mate non son cancer mane cancer screening klem ik ponlonglo, angho a-cancer, chulang a-cancer pen ilitum abang ke la eso hem a-cancer aputhak mane early detection mane cancer akeso ke kecheng ahut pen le mane kechengsi ahut pen le chedangdun longlo pote cancer akeso ason, cancer akeso pen ilitum abang ke mane bas